APHLC Duarbagori aro pen kangdang amei padopon. Longhup Kro arat kachingthur avarsai longdunde. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Sehena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. APHLC Duarbagori aro pen patumi Rongtara along kangdang amei padopon. APHLC Duarbagori aro ameiphu Lawrence Ingti kacharipon amei along non kacharibom BJP sorkar atum keklem kedam kechokche aputhak chingki chethanpon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pi asong pensi nangtum ladak kachingrum ma, labangso alamthe nangtum klardak pen thanji ma. Oh, ladak pini kachingrum ke 26 nong Duarbagori APHLC kangdang amei si pini ladak kachingrumpon. Athema kopi pulo pute Karbi Anglong non keja asongja atum, Karbi Anglong keduk kelak arat atum pen penang an kepachorai kepachokai pen alanglitum ke komantu ne pen ta anghoi chikhibomlo. Lasi non abang ke nelitum APHLC pen abang ke lason songja kechokham avedet asongja atum aphan abang ke nelitum abang ke non abang ke rong aso atum pen chingvai chingchai limsi non kevangjilang an election abang ke lahai non keklembom asongja atum aphan abang ke anghoi kepachorai long nangnelo pu lahai nelitum cheroktok amei si nelitum pini ladak Kohora Rongtara along nelitum kangdang amei APHLC pen nangpado-iklo. Ni ko aputhak ke labangso alam klardak pen nangtum ako than pachini thuji ma rat aphan. Re-election ke do nangkokpo. Athema lake ilitum Karbi Anglong along ke Sixth Schedule area, Sixth Schedule area ke Assam Panchayat aron pen ke election nangbi un-e. Laso ajoine pensi nelitum APHLC along ke High Court along case pilo. Case kipi pen ateng pini arni an batai pho hearing do-etlo. Hearing do-etlo, lasi non ako December along ako hearing dothupo. Lake batai throk kechoklo. Batai throk kechoklo pute ako case ta kehailo. Lasi non nelitum APHLC pen ke laso re-election dovekji pu ajoine si non nelitum aphrang election ahut nelitum kelele ajo-an sitame pini chot kalilo. Nelitum hapta thom phli aphrang pen sitame nelitum arong arong, area area nelitum dambomsi Sixth Schedule awareness cheroktok amei nelitum padoponbomlo. Athema nelitum APHLC atum jongsi ahok alam thandamde pute BJP, Congress, ASDC atum abang ke ahok alam ke klardak alam ke ilitum Karbi Anglong arat aphan atok ano kedo atum aphan ke laso alam abang ke mantu ne pen ta kethanji aning apok ta mathathe. Lasi APHLC atum choji ahokpet khei aphan kechimatha ta ba Sixth Schedule aphan punoi ba 244A la Karbi Anglong hemprek kepachunji pachunche ta APHLC atum anvetji keklem kedam ke pu rat atum kechini atum dopik. Dopik sitame halaso arat atum along nelitum le-et un-elang. Laso le-et un-elang ajoine si nelitum non program dengbomlo. Dengbom vangbomsi pini arni Rongtara an nanglelo. Ladak nelitum ako rat atum ta nangchetongdun dopik, nelitum ta ning arongpik. Pen alanglitum sitame APHLC aphansi non abang ke ning chethethip pen kam nangklemdun thippo pusi lam jak nangchipidun. Nilip MAC constituency angkang Borpung Longhup Kro arat kachingthur avarsai longdunde. Sorkar pen keduk kelak arat aphan kepanongpon PMAY-G ahemso tovar me lang anta longdunde. Lasi KAAC pen kerap kepajirponji aphan hadak arat atum chiningripon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.